បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទជួបគ្នាសាយថ្មីម្ដងទៀតហើយបងប្អូនបាទជាងថ្ងៃនេះគឺយើងមកលេងមិត្តទឹកម្ដងបងប្អូនបាទនេះបាទមកមិត្តបន្លាយម្ដងបងប្អូនបាទជាងឡានរបស់យើងមាន2គ្រឿងហើយណាអិចរបស់យើងមួយគ្រឿងគឺមួយដដីនឹងមិត្តបន្លាយម្ដងបងប្អូនបាទជាងពីសកកម្មរបស់យើងថ្ងៃនេះគឺយើងមកដដីដើម្បីយកទៅលុបស្រះរបស់យើងបងប្អូនបាទនេះតោះទៅលឹងជាងទៅមើលស្រះរបស់យើងម្ដងមើលបងប្អូនបាទបាទនេះតាមផ្លូវរបស់យើងនេះត្រូវមោះបងប្អូនបាទចឹងនេះស្រះរបស់យើងបាទចឹងស្រះរបស់យើងតូចទេនេះគឺយើងដឹកយកមកលុបនៅកន្លែងនេះឯងបងប្អូនបាទតោះឥឡូវយើងទៅតាមដានទាំងអស់គ្នាបងប្អូនអូខេបាទចឹងនេះហើយរបស់យើងគឺចាប់ផ្ដើមធ្វើការកាយដីដាក់ឡានឲ្យបងប្អូនបាទនេះបាទដីយើងដីខ្សាច់ទេបាទស្រួលកាយទេនេះបាទដីយើងរាងសើមបន្តិចអត់បញ្ហាទេបងប្អូនបាទនេះអីបងយើងកំពុងតែកាយដាក់កាយដាក់ណែបងប្អូនបាទអូខេបាទឥឡូវយើងឃើញតែជិតពេញហើយបងប្អូនបាទនេះបាទតែ2ពេល3ពេលទៀតគឺអូខេហើយបងប្អូនបាទឡានរបស់យើងគឺអាចចេញដំណើរហើយបងប្អូនបាទចឹងដោយសារតែដីវារឹងសើមគឺជិតពេលបងប្អូនបាទដាក់ទៅគឺជិតនោះហ្នឹងឯងនេះឥឡូវដាក់មកពេលទៀតបាទឥឡូវយើងឃើញថាពេញហើយបងប្អូនបាទឡានរបស់យើងគឺចេញដំណើរហើយបេបេឡានរបស់យើងមួយគ្រឿងគឺបានចេញដំណើរទៅហើយបងប្អូនបាទជាងនេះមួយគ្រឿងទៀតចាប់ដើមឲ្យយាយថយក្រោយចូលរៀងគៀតិចបងប្អូនបាទនេះអូខេបាទចឹងបន្តពីចូលគៀហើយគឺអិចរបស់យើងគឺចាប់ដើមកាយដាក់ហើយបងប្អូនបាទបាទដីយើងដីខ្សាច់នឹងសើមបាទហើយជូតទៅវាជិបពេលអើចដែរអញ្ចឹងទៅដាក់ទៅជិបនៅនឹងឯងដល់លឺតិចបាទឥឡូវយើងឃើញថាពេញទៀតហើយបងប្អូនបាទចឹងឡានរបស់យើងគឺអាចចេញដំណើរបានហើយបាទនេះបេបេមកគ្រឿងដែលបានបន្តដំណើរមកមុនគឺកំពុងតែមកហើយបងប្អូនបាទបេបេបេនេះវិញគឺកំពុងតែបន្តដំណើរតាមពីក្រោយនេះបងប្អូនបាទបេបេគ្រឿងមកគ្រឿងមុនមកហើយបងប្អូនបាទនេះបេបេបេអូខេឥឡូវយើងមកដល់កន្លែងចាក់ហើយបងប្អូនបាទនេះបាទជើងឡានរបស់យើងគឺចាប់ដើមឲ្យយេថយក្រោយទៀតទៀតទៀតទៀតទៀតទៀតទៀតបាទយើងចាប់ដើមដួយចាក់ឲ្យបងប្អូនបាទនេះឈូបាទចាក់រួយអត់មានអាប៊ុរុញទេថ្ងៃនេះបាទមានតែឡានដឹកដីនេះយើងត្រឡប់ទៅវិញហើយនេះបាទកំពុងតែចេញមើលមកបាទតាមផ្លូវនេះបានចាក់ដីរួយគឺបានមកវិញហើយបងប្អូនបាទនេះយើងមកគ្រឿងនោះចូលម្ដងហើយមកគ្រឿងនេះគឺកំពុងតែចេញមកវិញបែបអូខេឥឡូវមកដល់កន្លែងចាក់ហើយបងប្អូនបាទយើងឡានរបស់យើងគឺយេថយក្រោយសិនទៀតទៀតទៀតទៀតទៀតទៀតទៀតបាទឈូអូខេឥឡូវយើងចាក់រួយរាល់ហើយយើងគឺចេញទៅវិញហើយគ្រឿងនេះគឺបានមកដល់កន្លែងអើចកាយវិញហើយបងប្អូនបាទនេះបាទឥឡូវយាយថយក្រោយសិនទៀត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 បាទអូខេអញ្ចឹងអើចរបស់យើងគឺចាប់ផ្ដើមកាយដាក់ទៀតហើយបងប្អូនបាទនេះបាទស្អិតពេលបន្តិចបាទបើដីស្ងួតអត់បញ្ហាទេបាទដីនឹងសើមនោះជិបពេលបាទតលកោះអេបាទស្អិតពីហ្នឹង
À, dừng khi đập bên dưới đây bằng bốn đạp một pe liền đó. Ok bà đi bà nhé bằng bốn bà chừng lan bò dương cứ chập đâm chênh thôi tiết cứ ban một đo hay bằng bốn bà này bà chẳng là dây chu sân tít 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 bà chẳng mà cứ tít chạy cầm bung tay cái đã lan vào giờ này mà trong một cái nước cứ chênh tôi bắt đây mà mà lâu dương khi đã bênh đi hơi bông bông bà chừng lan vào dương cứ chênh nha chênh môi vào bông bàn đó cái lấy chạ hai bông bông bàn này bung thật đôi chạ này chu và rồi ra lại này đôi chạ hai cái lập tôi bình ra bông bông bàn bé bé một cái đường nâng cứ đo lần lên như ngay bằng con bạn đường này cứ mô ai bằng con bê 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 à lâu lan dư này cứ ba một đo cái lên ở chai tiết hay bằng con bạn chẳng hãy dây thôi rồi tít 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 bằng tay bằng to đâm nơ mô hay bằng con bạn ok à lâu dùng một đo cái lên chạy hơi bằng con bạn này tít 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 bà chừng lan bò dương của ma ngay đi cũng đợt đây là hốt chừng bật lạ amen phiên liêng sma đi bằng buôn bạn ok này à lo dương chạm bia chừng bật lọc bằng vinh chơi đây bằng buôn bạn đi này hiện nay vinh cứ chít bên chơi đây bằng buôn bà một cái gì nó chạm cái nó hiện nay cái đã chít bên la đi đây đi bà à lo bên chơi đây đi lan bao dương cứ chen trong nơi muốn như đây mong muốn mầm đường này đường này chen mặt đường này chôn một đong của buồn ban đó là lẽ ít cái tít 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 và này vậy thôi cứ chen trong nơi mua quay mẹ bao dương cứ cùng buông tay cay đã đi ha và ba đây à lấy những khi nào bên tiền hơi bông buồn ba chẳng lan bao dương cứ chập đâm chênh năm nào tôi đi đây một cái đường này cứ ba một đôi cái lên chạ hơi bông buồn ba lâu giờ giờ thôi coi tiền thân tít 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 ba chẳng lan bao dương cứ đôi chạy này chu ba chạ rồi ra lại này chẳng tập lập tôi bây nha bé bé đưa đi cứ cầm bung tay mình to nơ mua ai bung bung bẩn bé bé để này vinh cơ tam năm nơ này bung bung bẩn mua ai ok ba ba một đo cái lên chạy tiệt hơi pet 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 ba hai dây thôi cái mặt đưa đi cứ ba một đo cái lên chạy này hai bung bung bẩn chẳng nghe bắt đầu mà dây thôi coi xem tít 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 ok chu ba rồi ra lại chẳng chênh tâm nơi tao lọc tôi bây nha chẳng nghe này cứ bênh dưới hai bóng bốn mà đi đã một pe liệt chẳng lá nó một cương tao lọc môi này bênh dưới hai ba chết pe liệt ba quá sân ba ok ba chừng đi chênh tao lọc tôi bây giờ đây bé bé bà cho nên một cái đi cứ ban chôn một đo là hai bằng bốn bà tít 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 ok bà chờ ít bỏ dương thu ca cái đã tí đây bằng bốn bà này Mm-hmm.
bà lời dương bên tiệt hơi bông bồn ở bờ dương cay đã bên hơi bông bồn ba đi lan bờ dương cứ chen nằm nơ mòn trừ này cứ ban một đo lên chạm đi đây bông bồn ban ok hãy giờ thôi coi thân tiệt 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 ok ba lời dương khơi để chạm bên nhau bông bồn ba đi ta bị chạy rồi cứ tổ lọc mô vinh hay bộ bồn bà này bà hãy lan nó chứ mà cứ nâng cửa bụng để chơi nhầm nơi tao vậy bè bè ok là dùng ba một đo cái lên chạy hai bộ bồn bà tít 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 mà chù bà này à là dùng khơi đập bênh hai bộ bồn bà này khổ lộ bao nhiêu này chạy lộp này cứ khơi đập bênh hai chừng làm bao dương cứ bà pin cả cam bao dương cứ chấp hơi chừng complete chỉ subscribe chỉ rung cái đăng bên đây mui bằng phun bà tham mây từ tu ban video tham mây bằng thêm tiền bà thấy đi làm bao dương cứ ban tập lọc một mình hơi bà mà đó có lẽ ư chơi bằng phun bà ok bà chừng video bao dương cứ miễn tay bằng đăng ngay bằng phun bà ở cún chân xung rap ca tam đan tu sơn tăng bị đơm rồi đã chấp bà chụp nên video coi coi bằng thêm tiền ở cún bye bye.